Hello to my wonderful listeners. One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. M baadiŋolu, i ka a fo meŋ ye ko Lawyer Ousainou Darboe, ate le moo ti meŋ ye a loŋ ko kunuŋ a diyaamuta de. A ye a tandi minister la, i ka a fo meŋ ye ko Hamat Bah, meŋ ye a loŋ ko ate le be marariŋ kenoolu la kuwo la de, aniŋ mansakundaariŋolu la kuwo ɲiŋ na de, aniŋ diinoo la kuwo la de. A ye a tandi ko a jikilateeta a la kuwo la de, meŋ ye a loŋ ko he's so disappointed with him, meŋ ye a loŋ ko wo le keta Hamat Bah ti de. A ye kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo de, ka a tandi ko lansiinoo i ɲanta wo le dii la imaamoolu la de, because ate ye a tandi ko ate niŋ Hamat Bah ye kuu jamaa le kacaa de, meŋ ye a loŋ ko a siyaata de. Bari a jikilateeta Hamat Bah la ɲiŋ kumakaŋo ɲiŋ na de, meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo de. Bari m baadiŋolu, aŋ na naa Lawyer Ousainou Darboe taa, ŋa a lamoyi aniŋ hakkiloo la. N kana a lamoyi aniŋ jusoo la de, a ye kumakaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo kunuŋ na de, i la kacaa dulaa to meŋ ye a loŋ ko wo le keta i la miitiŋo ɲiŋ ti de. Niŋ ŋa wolu kontoŋ, feŋ feŋ ye a loŋ ka a fo ko i mu kansuloo le ti, fo Banjul loŋ baŋ, fo Kanifing loŋ baŋ, fo West Coast loŋ baŋ, fo LRR loŋ baŋ, fo municipal council jumaa loŋ baŋ, n na kontondiroo be a bee ye. N na first deputy, second deputy national women's president, Bintu Mabinta Touré, m be i fanaŋ kontoŋ na, niŋ ŋa i kontoŋ, ŋa a jiki ko, feŋ feŋ ye a loŋ ka a fo ko, n daa be musu kafoo ɲiŋ kono, UDP to, n na kontondiroo futata a bee ma, i si n na kontondiroo ɲiŋ saata, i ye a futandi m baamaa ma, moo meŋ ye a loŋ ka a fo kabiriŋ n teeta kaŋ, a ka n yaamari, meŋ keta Josukayna Ka ti, i si n na kontondiroo futandi a ma. Ko ŋa a kumaasee ɲaameŋ, ɲiŋ sunkari saloo, a ɲoŋ nene maŋ soto. Moo ka wuli, n daa be suruwaa kaŋ, moo bee Mandinka, suruwaa kaŋ moyi, Mandinka kaŋ moyi. Sunkari saloo, niŋ wo sali wo sali, moo le ka wuli. A ye taa moo ye a fo a ye ko, n naata i la saliboo la. A ye saliboo taa a ye a dii i la. Wo si a tara a maŋ tara yilaariŋ i ma, a si a tara a lafita meŋ dii la i la, a te wo dii noo la i la, walla a si feŋ dii i la, a ye a fo ko, ɲiŋ saliboo la, ali la batandiroo banta. Bari saliboo meŋ ye a loŋ ka a fo ko, kabiriŋ sunkaroo kono, a be dadaa kaŋ ko niŋ sunkaroo bota a la, saliboo ɲiŋ ka a taa, ka a dii nte party leader la, wo le really, wo le mu saliboo ti, wo le mu saliboo ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko ŋaniya saliboo le mu. Woto, Lamin Khan, m be i tentu la, m be i jayi la. Woto, Lamin Silla, n dokoo, m be i fanaŋ kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la. Banfa Kamara, n faŋ la Kamara kundaŋ kandiŋ, ŋa meŋ sindi naŋ. M be a fanaŋ kontoŋ na, m be a tentu la, m be a jayi la. Aniŋ doolu mennu fanaŋ ka a fo ko i ye dookuwolu ke. Wo kono, n na youth leader, Haji Suwane, m be a kontoŋ na, m be a jayi la. A ye dookuwo meŋ ke ɲiŋ kuwo duuma la. M be n dimmaa kontoŋ na tubaabu duu Angleterre bankoo kaŋ, Serigne Bamba Mass, Khadimu Rasul. M be a fo la a ye ko a baraka. M be a fo la a ye ko a baraka. Ite le mu faa suuloolaa ti. I maŋ ke diŋ ti meŋ ka a fo ko a be a la faasuwo janjaŋ na. Khadimu Rasul, ŋa i tentu, ŋa i jayi, i ye dookuwo meŋ ke ɲiŋ to, m be a faamu la, n na duwaa fanaŋ be i ye. Dookuwo meŋ keta ɲiŋ to, keta kulloo kono ti, waatoo doolu, n na kulloo doolu ka leak le, i ka katoo ke puru ka a tiɲaa, bari hani, feŋ feŋ ne maŋ tiɲaa jee to, kaatu ko, mennu ye a loŋ ka a fo ko, wolu le ko, i naata ka naa kafu UDP ma, wolu maŋ naa feŋ ɲini na UDP, wolu maŋ naa ka a fo ko i be naa UDP, fo i si feŋ soto, mennu ye a loŋ ka a fo ko a doobaa to, wolu lafita feŋ le la nuŋ. I bota i la kuwolu kalama, i ye kalite, wolu le maŋ futa naŋ. Woto, atelu mennu naata bii, m be a fo la ali ko ali banku diŋ kende. Aissatou Ceesay, i ye meŋ fo, i la suwo, i le be ɲiŋ suwo kono, i naata. Mais i taata sama menolu la. Aniŋ Adama Bayo. I bee taata sama menolu la. Bari sama ɲiŋ maŋ diyaa. Aduŋ certainly sama te diyaa noo la, i taata meŋ ye sama laa, naata munturu betoo dii i la. A maŋ engrais dii i la, a maŋ feŋ dii i la. Muŋ ne sama te diyaa noo la? Woto ali naata le, dulaa to ali ɲanta naa la daameŋ, ali la suwo, ali muruta jee to. Ali naa ŋa n na bankoo, ŋa a funtindi. Aisatu, ite nuŋ, Adama, aniŋ mennu ka a fo ko i be n kono nuŋ. Baro, meŋ diyaamuta jaŋ to, Fundenkeŋo ite. I be n kono nuŋ. Ali bota n kono, bari muŋ ne ye a ke n kaati ko i ye ali filindi le. Bari atelu faŋ le ye a loŋ ko, daliiloo meŋ ye a tinna n bee ko, Yaya Jammeh ɲanta bo la jaŋ to. Ali la a daliiloo atelu ye a loŋ ne. Adama ye a fo a la kumoo kono le ko, koleyaa be keriŋ. Ŋa wo le kumboo, ŋa wo le woosi Yaya Jammeh la jamaanoo to. N ko meŋ ɲanta ke la bankoo kaŋ, a maŋ tara ke kaŋ bankoo kaŋ. Woto ali ŋa falindiroo ke puru n na bankoo si faliŋ, puru bankudiŋolu i si i nii jii noo, puru bankudiŋolu i si baluu noo. Falindiroo keta wo le kaŋ. N maŋ a fo ko ɲiŋ to ko ka Paate bondi jee to, ka Demba seendi jee to, a ye dulaa ke kewo miŋ na doroŋ, n maŋ a ke wo kamma de. N ko le ko, ŋa bondiroo ke, ŋa Paate bondi jee to, ŋa Demba ke jee de, puru bankoo ye taa ɲaato. Bari ali ye a koroosi, ka a fo ko a maŋ tara keriŋ. Wallahi, feŋ feŋ loota, i be patii koteŋ to, i bota jee to, i ko i naata, n si a fo NPP faŋ de, aniŋ i la alliance, aniŋ i la alliance ɲoolu, i deŋ ɲoolu. Kaatu i dammaa nte i deŋ ɲoolu, i deŋ ɲoolu jumaalu? APRC, wolu mennu ye a loŋ ka a fo ko ŋa wolu le bayi jaŋ to. Gambiyankoolu ye wolu le bayi jaŋ to, i ye taa i ye i sembendi i la, wo le ye a tinna, moolu mennu ye a loŋ ka a fo ko itelu lemu expert ti tiɲaaroo to, mennu ye a loŋ ko itelu lemu expert ti corruptionoo to, wo le ye a tinna bankoo ɲiŋ tiɲaaroo be ke kaŋ doroŋ, wo le ye a tinna corruptionoo ɲiŋ, a be siloo dunta bankoo kaŋ. I deŋ ɲoolu, NRP-nkoolu, i deŋ ɲoolu, ko fo GDC, no, GDC, GP, i ka a fo ɲaadi? Oh, GPDP. I ye a loŋ wo too le be i la, patii too le be i la, bari i maŋ ke patii ti. Na, wo lemu tooɲaa ti. N maŋ tara moo beku kaŋ, patii too le be i la, i maŋ ke patii ti. Wolu mennu ye a loŋ ka a fo ko they tag along for their own benefit. Wolu, niŋ be wolu kono ko, kana join UDP. Feŋ ɲiniŋ moolu naati. Wolu la ɲaatonkoolu, feŋ ɲiniŋ ye wolu lakandi, fo i taata ka taa join NPP. N'o te feŋ feŋ fota Yaya Jammeh ma ɲiŋ bankoo kaŋ bii, a taŋ ne be keriŋ. A taŋ wo le be keriŋ. Ko i maŋ moolu hati, i maŋ moolu la, moolu suurata meŋ ne mee hati. Bii, ɲoominkoolu lafita ka naa ɲiŋ beŋ to jamaa, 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 jamaa. Bari i te a ke noo la, i maŋ a ke noo la, i te a ke noo la. Kaatu ko meŋ mu lanna feŋ ti, meŋ mu feriyoo ti, wo maŋ tara jee to. Je, ɲiŋ bankoo, kabiriŋ tubaaboolu la jamaanoo, luŋ nene maŋ sii, feriyoo maŋ ɲiŋ dulaa maa cross. Saaroo la jamaanoo to, feriyoolu ka taama jaŋ to le. Yaya Jammeh la jamaanoo to, a niŋ a la kuruyaa bee, a ka feriyoolu, wolu taamata ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ka a fo ka taa jolontaŋ kaŋ ne, n maŋ yilli a ma. N ka feriyoolu je le, i ka taa baa kono. 3 hours, 4 hours, i be yanka la baa kono. I ye naa, i te kositee noo la. Fo i si motoolu le taa ka i tamba raamoo to, puru moto ye raamoo ɲindi, ko i ye naa fe. Ŋa wolu je jaŋ to le, muŋ na any responsible government meŋ ye a loŋ ka a fo ko bankudiŋ la kuwo ye i hena, meŋ ye a loŋ ka a fo ko i lafita ko meŋ baatewo ɲiŋ jaŋ to a si sonoyaa. Muŋ na wolu be feri kuwo ɲiŋ baa topatoo la le, i te loo la fo bii, Gambia feri saboo bee ka kaput. I ye a fo ko n be feriyoolu order la naŋ, 10 niŋ saa bi naa la. Ala le ye a loŋ fo 10 fo be ke la. Ala le ye a loŋ fanaŋ fo i bi taa feriyoolu le saŋ na, mennu ye a loŋ ka a fo ko masiŋ kendoo le be i la. Fo Ala le ye a loŋ i bi taa wo ke la. Baawo i la diiloolu, wo dammaa ne be keriŋ, ka diili kuruŋolu taamandi. Gambiyankoolu, especially ɲoominkoolu. Ɲoominkoolu, atelu ɲanta ali faŋ koroosi la baake. Ali lafita futa la ali capitaloo la, ali te naa la. Niŋ ali ko ali bi naa la capitaloo to a ɲaama, fo ali ye taa Farafeɲe la ka naa duŋ Jaara la. Aduŋ niŋ ali maŋ i koyi kuŋ ɲoominkoolu, niŋ ali futata Jaarankoolu be ali muta la jee, baawo ali te tambi la jaŋ na de. Aduŋ m maŋ a miira ali be lafi la wo la. Laissez-passer, m maŋ a miira ali be lafi la wo la. Woto, ɲoominkoolu, ɲoominkoolu, ali ŋa n koo dii ɲiŋ mansakundaa la. Gambiyankoolu, ali ŋa n koo dii ɲiŋ mansakundaa la. I ye i miira, Alimaami Baa, a ɲanta naa la jaŋ to haaju la. A maŋ kula be ke la ɲaameŋ. A maŋ paasoo soto noo meŋ si a samba niŋ Badibula ka naa Jara ka naa jaŋ to. A ko fo a ye tee naa. I ye i miira, kambandiŋ taala Alfaa Baa, ko i be wo tonna la. Wo faŋo mu dooyaa le ti Gambiyankoolu ye. N na musoolu, kewolu be wolu tanna la. Waayi ɲiŋ maŋ ɲaŋ na soŋ, moo maŋ ɲaŋ na soŋ ɲiŋ ye ke bankoo kaŋ. Moolu ɲaa be wo la, i ko i ka i buloo kosi wo mansakundaa le ye. Moolu ɲaa be wo la, i ka a fo ko ɲiŋ ne mansakundaa kendoo ti. Muŋ na Gambiyanko, ali ŋa n fata n faŋ neenoo ma. Ali ŋa n fata n faŋ ketoo ma. Ŋa a loŋ meŋ be keriŋ. Ali ŋa tooɲaa fo. Je, n be wo fo la, kunuŋ, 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 kunuŋ to, i siita, i ye n na kodoo taa, miliyoŋ 14, i ye a waayi niŋ ka a fo newspaper buŋolu kono, fonko media houses ɲolu teema. I ko, i lafita le wolu ye i la darajoo, ka i kuu, puru ka i darajandi. Ka i darajandi, ko popularize, kaatu wo le mu wo ti. Mr. Mane, m maŋ a loŋ popularize, fo darajandoo te baŋ? Popularize, ŋa a miira wo le mu darajandoo ti. Yoo, ko i ye i darajandi, ko i faŋ sonta ka a fo ko i maŋ daraja kotenke. I ko, ali ŋa moolu joo puru i si n darajandi. Ko, hadamadiŋ, moo wo moo, i faŋo la maaɲaa, i la ke kuwo, i la fo kuwo, wo le ka i darajandi. Noota i maŋ feŋ feŋ need, ka a fo ko, QTV, Star, PTV, media house ye melu tomboŋ, ka a fo ko wo le be i darajandi la. Niŋ i la maanoo maŋ beteyaa, hani i si Gambia media houses ɲolu bee le taa kewo, hani i si miliyoŋ 10 ne dii i bee la kewo, i te i darajandi noo la, kaatu i buka kuu ke meŋ si i darajandi, i buka kuu ke meŋ ye a loŋ ka a fo ko Gambiyankoolu le lafita wo la. A neŋ diyaa te i la. A neŋ diyaa te ɲiŋ media houses ɲolu la. M be meŋ diyaamu la, niŋ a maŋ diyaa ali la, wo mu ali la kuwo ti, bari a neŋ diyaata ali la. Meŋ si a tandi ka a fo ko ɲiŋ mansakundaa kuruŋ, ali si wo ke noo moolu ye mansakundaa betoo ti. Ali wo taa bula. Hani ɲiŋ meŋ faŋ keta corruption, atelu meŋ faŋ be a benefit la from it, ali faŋ ye a loŋ ko ɲiŋ corruption wo le ti. Muŋ ne ye a tinna select a few? Melu ko ŋa a fo ɲaameŋ kere fa na interview, n ko ɲilu i be i neŋ le kada kaŋ. I be i neŋ le siti kaŋ puru i kana feŋ fo noo, aduŋ ali be a je la le de. I te feŋ feŋ je la ɲilu kono, melu ye a loŋ ka a fo ko i be kuma fo la ɲiŋ mansakundaa ma, ka mansakundaa heloo taa yitandi la muumee kaŋ. In fact, a doo be a to sini wo sini de, jamaalu be baŋ ka Dabo teŋ, Dabo teŋ, Dabo teŋ, bari sama fu. N ɲanta soŋ na ko, n bee ɲanta soŋ na ko, mansakundaa ɲiŋ, a maŋ taa taakuŋ kaŋ. N bee ɲanta soŋ na ko, Gambiyankoolu, n bee ɲanta soŋ na ko, falindiroo ɲanta ke la le puru bankoo la ɲiŋ nafaa la. N bee ɲanta soŋ na niŋ na ko, n kana soŋ kuulu ye ke meŋ ye a loŋ ka a fo ko, wo loŋ ka dictatorship ka a murundi n na ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ Hamat Bah loota, Yaya Jammeh la jamaanoo, i ye a fo jaŋ noo, ŋa a miira i maŋ Fati le ye a fo noo. A ko ko i be le fanka lansi na, m maŋ a loŋ Fati le, bari ŋa a jikka a fo ka a loŋ ko kawandirilaalu, i be lansinoo dii la i la. Ko kaatu wo le ka ke dulaa koteŋo. Yaya Jammeh la jamaanoo la, wo kuma kiliŋ, Adama fanko kuma kiliŋ, Hamat Bah saayita wo kumoo kiliŋ na. Hamat Bah meŋ ye a fo ko nte niŋ ate, aniŋ Adama, m bee ko, wo kumoo meŋ ye a loŋ ka a fo ko, a fota Yaya Jammeh la mansakundaa kono, a maŋ ke kuma kende ti. Moolu la alimaamoolu, moo te a fo la i ɲanta meŋ kawandi la. I niŋ Ala teema ɲanta meŋ kawandi la, i be wo le ke la. Aduŋ meŋ be keriŋ luŋ wo luŋ, luŋ wo luŋ, alimaamoolu la kawandoo ɲanta taa la wo le kaŋ, aduŋ a ka taa wo le kaŋ. Bii, ite kana a fo ko, kawandirilaalu, alimaamoolu, i ɲanta le ka lansinoo dii la. Wallahi, meŋ be, tumoo meŋ na, m bee be Yaya Jammeh oppose kaŋ. Meŋ te i bulu bii, wo le be i bulu, wo le ye a tinna ɲiŋ kumoo be fo kaŋ. That is to say, really, n doo maŋ a loŋ Hamat Bah, n na politikoo kono niŋ moo maŋ kuu ke, ka Hamat Bah sii. Bari a la ɲiŋ kumoo ɲiŋ, I think, a ɲanta regret la le, a ɲanta apologize la le Gambiyankoolu ye, ka a fo ko ate ye moolu jikoo soto a to. Juri Yaya Jammeh la time, ka a fo ko baataroo a si a ke le. Bii a ye a fo ko a be baataroo sembentuyaa la. Hamat Bah, i ye nte disappoint baake le. Ɲiŋ maŋ ke niŋ i la kaccaalu ti. Aduŋ Hamat Bah, ite ye a loŋ ka a fo ko nte niŋ alifaa doolu kaccaata, ɲiŋ maŋ ke kumalu ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko moo ye a jiki ka a fo ko a si bo ite la karoo la. Je, m be wo to, sunkaroo bi naa la. Ɲiŋ duniyaa kono, aduŋ Gambia kono. Bii, niŋ meŋ ko, i be Adama Barrow la mansakundaa, i be a fesee la, i be a kajafi la, i be kuma fo la a ma, ka a fo ko, i ko moolu ye bo siloo le kaŋ. Niŋ i ko i be wo ke la, woto i maarii maŋ ke tooɲaa moo ti. Siloolu ɲanta clear la le. Trafikoo ye flow. Haa, wo le mu tooɲaa ti. Bari meŋ fanaŋ mu tooɲaa ti, wo loŋ ka a fo ko moolu la baluu dulaalu, i maŋ ɲaŋ noo buusi la. N ko, i ka meŋ fo ka a fo ko mansakundaa mu kuu le meŋ ka continuer. Kuwolu mennu keta Jawara la jamaanoo la, la mansakundaa la jamaanoo la, juloolu mennu taata, ɲiŋ mansakundaa be a joo kaŋ ne. Yaya Jammeh la jamaanoo la, juloolu mennu taata jee to, ɲiŋ mansakundaa be a joo kaŋ ne. Luwaalu mennu laata, i be wo luwaalu be a taamandi kaŋ ne. Ɲiŋ dulaalu mennu bee ye construction ɲolu ke dulaalu mennu bee to, ɲiŋ dulaalu bee, mansakundaa le be siiriŋ jaŋ to nuŋ. I ye a ke, wo mansakundaa ɲaa be i la. Development, physical planning ɲaa be i la. Building control ɲaa be i la. Land surveying ɲaa, mansakundaa, all the apparatus ɲaa be i la. I maŋ wuli ka a fo i ye ko, hani ali maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la. Nte ŋa a miira ka a fo ko mansakundaa ɲanta meŋ ke la, wo le ye a fo moolu ye ko, saayiŋ feŋ feŋ, niŋ i be looroo ke la, i ɲanta a ke la teŋ ne. Meŋ loota. Haa, wo loota mansa doolu la jamaanoo la, aduŋ mansa sonta wo la, wo mansa sonta meŋ na, ite mansa fanaŋ, ite fanaŋ sonta wo la. Bari, Adama ye meŋ fo Mankaman Kunda, a ko, ali ye semboo meŋ dii n na, wo semboo m be a taamandi la le. Wo le ye a tinna musoo loota Brikama, a ye a denki le, ko a be kumboo kaŋ. Ko a taata gaaraasoo to, a ka tepu-tepoo, a ka fiiroo ke daameŋ, a ye a taa jee boyi. A maŋ a loŋ a be ke la ɲaameŋ. A diŋo be suwo kono. Niŋ i taata duniyaa daa, na Afrika surtout, i taata daa wo daa, i ka a fo ɲinnu mennu le ko informal operators in economy. Mennu ye a loŋ ka a fo ko itelu le ka ɲiŋ taf-taf, fo ka bankoo la, bankoo semboo ka a taamandi. I taata daa wo daa i ka i tara jee to le. Niŋ i taata gaaraasi wo gaaraasi to Senegal, i be moolu tara la jee to le, i be domori waafoo la. Kamara kundankoolu ka bula dulaa to le, somandaa i futa dulaa to, i ye gaaraasoo to, i lafita duŋ na paasiyoŋ to, puru i ye feŋ domo jee to. Wala maroŋ kundankoolu ye a fo ko m bi taa daameŋ jee janfata le, bari janniŋ m bi taa la, bari ŋa taa paasiyoŋ to jaŋ to, ŋa taa ŋa domoroo ke. Wolu ka tara gaaraasoolu kono le, na Afrika jaŋ to a ka tara jee bee to le. Niŋ i taata Senegal, Sandaga marché o, motoolu niŋ fiirilaalu, i bee be silabaa kaŋ jee le. Fo duŋ ntelu le kuniŋ tambita wolu la baŋ? Fo duŋ ntelu le la, ka a fo ko ka trafikoo control, wala feŋ ta? Bari meŋ mu, a ko ali ye semboo meŋ dii a la, a be a taamandi la le. Wo semboo a ye a taamandi ɲaadii le? A ko m be ali fukaareyandi la le. A ko ka kaŋ fo ate minista doo kamma nuŋ. Baawo nene wo fo. Haa, i be moolu fukaare, nte be n na buree niŋ butoo to m be a soto la daameŋ. I ye m bondi wo to, i maŋ dulaa koteŋ dii n na. Be ke la ɲaadii le? Hani a tara a be ke la fanaŋ. Hani a tara a be ke la fanaŋ. I niŋ municipal councils ɲolu ye kafu ɲoo ma. Ali ye dulaalu identify. Ali ye marché loo jee, ali ye a fo ko ali naa naŋ jaŋ to. Niŋ meŋ maŋ naa jaŋ to, na kuwo kuu ye soto, i faŋo le tawata a la. Bari n ko, Bunjaŋ. Bunjaŋ. Meŋ ye a loŋ ko floor be jee, ko moolu be second floor. Wo niŋ siloo ye muŋ ne soto ɲoo la? Wo niŋ siloo ye muŋ ne soto ɲoo la? London kono ŋa a je jee le, misiroo santo, misiroo be Bunjaŋ santo, naata, i ye a boyindi. Ŋa Bunjaŋ le je, meŋ ye a loŋ ka a fo ko, i ye a boyi, i ɲaa ka saaloo kono le je. Bunjaŋ niŋ siloo ye muŋ ne soto ɲoo la? Niŋ i ko mennu be duuma, wo niŋ siloo soto ɲoo, bari Bunjaŋ no, wo ka muŋ obstruction le ke? A bee barafaabaliyaa, a bee moolu horomantaŋyaa. Ɲiŋ bankoo, Ala Maarii, mu jajisoo meŋ be m bulu, Ala Maarii, Ala ye continuer ka wo dii moolu la. Kaatu niŋ banku koteŋ noŋ, ɲiŋ ɲoŋ, a ka fitinoo le naati. Bari Gambiyankoolu, n ka muɲa, aduŋ wo muɲa jusoo ɲiŋ, Ala kana wo buŋ bulu muumee ke. Kaatu niŋ wo keta, a be tiɲaaroo ke la. Bari President Barrow, i ko i be muruu la baake le, m be a fo la i ye ko, ɲiŋ buildings ɲolu bee, kabiriŋ i bee be loo la nuŋ, mansakundaa le bi jaŋ to, mansakundaa ye approve. So ka muru wolu kaŋ ka a fo ko i be tiɲaa kaŋ, wo i be tilimbaliyaa le ke kaŋ, i maŋ tara luwaa taamandi kaŋ. M maŋ a fo mennu be sila kunteemoo kaŋ de. Bari mennu be sila kunteemoo kaŋ, i ɲanta bo la jee to, niŋ meŋ maŋ bo jee to, luwaa ye taama i kaŋ. Bari moo la buŋ, i ka a la wooloo boyindi. Fo ka duŋ a la koridaa kono. Fo a la buŋ kono. Waay, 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 feŋ feŋ ye balafaa soto, i te wo ɲoŋ ke la waay. Hani a tara luwaa ye semboo la, i be a fo la le ka a fo ko hani. Niŋ ŋa ɲiŋ ke, n be ɲiŋ ŋayiboolu laa la bantoo to. I ye doo taa boyi. Feŋ te wo bulu, a be wo dadaa la ɲaameŋ. Woto, Gambiyankoolu, n be a fo la ali ye ko ali naa ka kafu n ma. Ŋa n na bankoo bondi. Ɲinnu mennu naata ka naa kafu n ma, ɲiŋ saliboo la, ɲiŋ saliboo meŋ naata jaŋ to teŋ. Ɲinnu le be Adama Barrow niŋ a la corrupt mansakundaa ɲiŋ, ɲiŋ ne be i bondi la. Ŋa a loŋ ne programme koteŋ ne be keriŋ bii suutoo. Diyaamoolu te jamfa la. N si i daŋ jaŋ to. Bari atelu mennu bee keta saliboolu ti bii, atelu mennu bee keta saliboolu ti bii, n lafita le, banna saloo, ali fanalu bee kiliŋ kiliŋ na ye naa, ali niŋ ali la saliboo ka a naati UDP kono. Ŋa wo dunoo laa ali bee kaŋ. Feŋ feŋ ye a loŋ ka a fo ko, Mister Sallah, meŋ bota naŋ LRR, Fatou Jallow ɲolu, ko saliboolu le mu i ti, Aïssa Ceesay ɲolu, banna saloo, ali fanalu niŋ saliboo ye naa, ka naa ka a dii UDP la, ka a dii Baba la, puru n na patiyo ɲiŋ, a si taa ɲaato. Dookuwo, UDP nkoolu, ali be dookuwo la. Ŋa ali bee appreciate. Moolu mennu naata ka naa kafu n ma maŋ mee, Mamadou Bah Yayi, a be i kono. Ibrahima Soriba, a be i kono. N be i bee tentu la. Kaatu Ibrahima Soriba, ŋa a je a ye damoo dookuwo meŋ ke CRR South, ŋa a je a ye dookuwo meŋ ke jee to, aniŋ URR. N be ali bee tentu la, n be ali jayi la, ka a fo ko niŋ n continueta ka dookuwo ke n na patiyo ɲiŋ alihaaloo la, woto n lafita feŋ feŋ na ɲiŋ bankoo kaŋ, n be a ke noo la le. Woto, janniŋ n be taa sii la, n si a fo ko Aiyamou Ndow Yabo, Aja Yamseka, Mfansu Sonko, maa ngi leen di nuyu, di leen wax ne tey bési mbégte la. Xam naa ne nit dafay jóg, sol dàllam, dem fekk ay nit, ne leen dama ñëw si Salibo, dama ñëw ndéwénal leen, jox nanga ma, dama ñëw pour nga jox ma ndéwénal. Loolu moo dee am. Waaye nga dajale sa Salibo, oo nit ne ko ñëwal, lii mooy sa Salibo. Loolu kenn rekk a ko mën. Te pour politicien, lii Salibo bi moo gën Salibo yépp. Salibo bi moo gën ay million dalasi. So, tey man bég naa lool. Te képp koo xam ne yaa ngi UDP, bég nga ci lii. Xam naa ne àddina bi yépp, yeneen parti sax, ñu ngi bugg a mel ni ki UDP. Parce que UDP rek moo mun a def lii. Lii musta am ci réew mi. Aji Yam Saka, yéen a yàgg ci politique bi de. Ndax lii mus na am ci réew mi, musuma koo dégg, musuma koo gis gannaaw tey. Bon, UDP, jërëjëf ci seen jëfin. Waaye nag, soo gisee ngeen di liggéey lii, ngeen nangu nekk Salibo, réew mi ngeen gis. Lamin Silla, suma rakk New York, Bronx, maa ngi koo gërëm. Lamin Khan, moom itam maa ngi koo gërëm. Maa ngi gërëm Bamfa Kamara ak Kadimu Rasul ak ñépp ñoo xam ne liggéey nañ ci, def nañ ci seen loxo, def ci seen alal, def ci fa seen alal rek, waaye dañ ci def ci tam seen xel, seen xalaat, seen mon-mon, ba gis ne bés mi nekk tey mu am. Kontaan nañ ci lool. Waaye nag, foog ñu def lii. Suñ defut lii, ñu jéem a génne nguur bu bon bi fi nekk. Bon, li nekk tey diggante Barra ak Banjul, loolu mooy continuer. Xëy na ñu ne di ngay dem jëndi ferry, xaw ma, waaye mun naa nekk ferry boo xam ne second hand la, second hand engine. Loolu mun naa am ne looloo am. Waaye nag, war ñoo toog ba léegi ñetti ferry yépp kaput. Loolu warta am. Dafa mel ne nguur gi dafa sagan, amuñ intérêt réew mi. Parce que nekkul ne tey rek la xew. Dañ jékki-jékki rek ñu gis lii xew. Déedéet, gisoon nañ signs yi ne lii mu ngi xew si. Ñuy report ci social media bi, muy am ñuy def Facebook live ci biir ferry si, di wone ferry bi ni mo ci situation bi mu nekk. Waaye nag, gars yi nag, ñoom amuñ dara li ñoo xalaat, xanaa di dajale xaalis, ne dañoo jël xaalis yi jox ko ay journalistes yi pour ñu raxas ñu, pour ñu def ne ñu def ñu suñ bayre, pour gis ne daal am nañ popularity ci population bi. Waaye nit ku nekk li laa jaay mooy sa jikko. Nit ku nekk lu laa jaay mooy sa jëfin. Wallahi, boo jëlee journaliste Gambia yépp, jox leen ku nekk 10 million, duñ la mun a setal, duñ la mun a jaay. Su fekkee sa jëfin baaxut, su fekkee sa waxin baaxut, sa doxalin baaxut, duñ la mun a, amuñ barke boobu, amuñ làmmiñ boobu. Waaye xaalis bi ñu jël ni, yàq, dañ ko yàq rek. Ni ko suma kenn ci suma ndaw yi li mu wax tey ci West Coast, mu ne xaalis boobu buñ ko jëloon, ñu jox ko police yi pour security, loolu dina doon gën a am njëriñ ci réew mi, parce que loolu is impacting on the citizens. Waaye yow nga ne yow sa bopp, pour setal la, pour popularize la, loolu defaloo ko askan bi de. Ñu ne freedom, access to freedom of information, access to information. Waaye ndax da nga war a jox journaliste yi that amount of money ñu mun a access information? Yow mi nga xam ne yow yaa di Minister of Information, yow mi nga xam ne yow yaa GRTS, both radio and television, Gambia Daily, ndax yow mun loo def loolu? Bon, man li ma ko gisee mooy ñii dañ in fact xeeb, dañ xeeb ñi nga xam ne ñoo nekk in the government service, in the Minister of Information, GRTS, ak place yi nga xam ne ñoo dee disseminate information about government. Mun nañ koo def. Ma ne Yaya Jammeh ak dofam bi yëpp musta xalaat lii. Waaye nag xëy na Yaya Jammeh am na tuut loo xam ne ñu ngi ko séntu mooy nationalism. Xëy na loolu duñ ko doon dimbale. Waaye ñii moom dara lañu amul. Liñ am daal ci seen credit mooy corruption, corruption, corruption. Loolu rek la dem seen credit. So foog ñu ut nit, foog ñu ut ay nit yoo xam ne ñoo leen a dimbale. Waaye my friends journalists yi, appreciate nañ loolu li ngeen fi nekkee nii, waaye nag doo leen mun a def dara loo xam ne dina setal gaa yi. Waaye nag seen luck la, you know, seen luck la. So xaalis boobu war nañ koo jël, li ko Mr Mane wax tey, ñu jox ko police yi, mbaate ñu jox leen half of it, beneen half bi ñu jël ko def ko scholarships pour suñ doom yi. Loolu dafa am impact on the citizens of this country directly. Journalists sax mun nañ cee benefit pour ñu dem School of Journalism, ñu am scholarship. Loolu sax yooyu moo war a am. The human capital jéem ko develop. Daan di jël this wasteful thing ne, imagine, because this is all what it amounts to, you know, this is all it amounts to. Self imagine du fi dox su fekkee li la war defloo ko. Te ñun nag bés bu nekk dañoo toog fii di leen xool, loo leen def loo xam ne lu baax la, wallahi dinañ ko wax te war nañ koo wax. Waaye loo xam ne correctut, boo leen jëlee step rek, balaa ngeen jël second step rek, dina leen wax ne ah ah, dellul gannaaw. Xëy na nga dëgër boppa, doo dégga, nga ne I'll take a second, third, ba 10 steps. Waaye loolu nag du mun a nekk ci njëriñ réew mi. So tey kontaan nañ lool ne lu musta am Gambia, loolu moo am tey. Amul benn political party Gambia fii koo xam ne nit yi toog nañu ñu ne dañoo jël ndéwénal yóbbul ko parti bi. Te ndéwénal loolu mooy lan? Mooy increase the membership of the party. Yéen xam ngeen, àddina bi yëpp xam nañ, kenn du jógee ci ruling party ñëw ci